Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung taoh aiskali ni kau no sa ye tha sing khe social media gbangma abo dei khe ye souhphai ye thanngmo ni baoh panda wo. Khe abo dei khe ye no je social media use khe ye, social media dei khe ye samung hamya tang ye tongnai pho no gbangma brouh tong ou, chla pho broi pho tong ou abo dei khe ye. Hing khe aboro ni bsing yo tini ang nrao no bo video wo sa ye khnari naima khe, ang abo dei khe naima brouh bai keha malai ha, keha broi bai. Abo broi khe fake account snam ye, fake account snam ye se abo bung khe chla rao no philnaima jat brouh se. Ang bsaoh wo le si ou, bung no poila nching yo si ou, bung friend request hoih phuh nching yo, Facebook wo friend request hoih phuh nching yo si ou, bo le bodei khe naima jat brouh se ong nai hing ye ang bung no choungsao ye toing ou. Khe abo dei no ang bini friend request pho accept khe ha. Tma hing khe, abo deima je samung hamya tangmo, abo no nrao joto no siri yag naima ni baoh panda khe ang bung bai krunglai ni choung se. Khe abo dei khe no bini friend request bung hoihmo rao accept khe pai ye, bung bai ang krunglai ye WhatsApp dei khe krunglai ha. Hing khe WhatsApp dei khe krunglai paimo ni yak wo khe video call rao kma rao kauma salai naima bung pal saing ha. Khe video call dei khe kauma salai pho khe tma ong ha, abo nrao buskang video wo nuh nai nrao, taoh sra tong ye nuh nai, ang nrao no phnuh ye ri nai, nrao sisa naising ye nai ye tong di. Hing khe taoh wo chung abo video no nailai ya kho ni skang wo, taoh wo sisa chung kauma salaigra na, tikna ong naima le tma hing khe, taoh wo je social media dei yo gbangma brouh broi rao, dal dal broi rao, ba state juda juda ni broi rao, chini India ni bsing pho no ong ha, akhe tre India ni phathar pho no ong ha, abo dei khe ye broi rao social media dei khe ye brao abo no misuse khe nai bang ou. Misuse means, abo social media ni dei khe ye samung hamya tangnai tong ou, chla rao no gbangma abo dei khe phil chánaima tong ou. Abo rao khe brekhe brekhe hing khe, tini nrao keha le nai ye nuh nai bo video wo, abo khe brekhe hing khe, nung bai keha sninglai ya nuhlai ya naima broi rao nung bai pal khalai nai, Facebook dei de ong ha, Instagram dei de ong ha, je dei khe pho no, je pho social media dei khe nung bai krunglai nai. Krunglai paimo ni yak wo khe sraha nung bai sala sani le abo dei khe text rao kma rao khe ye no kaham khe salai tongnai, friend dei khe ye kla pa bre pa dei khe no nung bai krunglai nai. Hing khe abo dei khe krunglai paimo ni yak wo khe tma ong nai, nrao phone number rao kma rao pho no exchange onglai nai. Khe abo dei khe ye phone number rao mailai pai ha sing khe WhatsApp dei khe video call khe ye, abo rao khe brekhe brekhe ong hing khe bari khe ye kau sisa sa yag nai ha sing khe lachima sa se. Hing khe kau sathao yama jat khe no klái tong ou, nrao mchimai nai ya asa khe ou, arpho joto si yag nai ni baoh panda khe ye, bo ma video ang boro ai channel wo tuisa ye tuibi mi se. Hing khe abo dei khe ye video call dei khe video call rao salaipai khe tma ong nai, abo video khe pah ha abo je broima nung no call khe nai, nung bai kau salai nai broima bung khe tma khe nai, pah ha bini kutai, akhe tre bini jama, pant, pah ha skouhpai ye, nung no pah ha je bini bsaoh wo tma tong, abo pah nung no phnuhpai nai. Khe abo dei khe phnuhpai khe, abo no tma khe nai, khe yakgo khe nung no pho je bung brekhe nung no phnuh, abo dei khe bung pho nung no saphi nai, nini pho skouh di, pant rao kutai rao skouh di, abo dei khe bung sa nai. Khe abo dei khe sa ye, abo bini thing yo already bung record khe pai ye tong ou. Screen record se already khe tong ou, bung call khe kho ni skang wo. Khe abo dei khe ye mobile screen record khe laruh tong nai je nung bai kau salaimo, nung bai je video call kau salaimo. Aboro wo je bung kau samo dei khe nung khe ye tong ha sing khe, nung pho nini kutai rao skouh nai, nini pant rao skouh nai, abo dei khe bung no nung skouh ye phnuh ye abo dei khe kau rao salai tong ha sing khe abo no bung tma khe nai. Abo je nung bai video call kau salaimo abo no capture khe laruh nai, record khe laruh nai. Abo ma video bai nung no yakgo khe blackmail khe nai, nung no phil ni choung nai, nung no abo bai skri nai. Bo nini video viral khe nai, tma khe nai, akhe sa nai nung no. Nini chla hapa bre hapa rao no bo nini video share khe nai, tre tre social media rao wo share khe nai. Abo no share khe ya khe tong yag nai ha sing khe, nini lachima asa khe ongnaima no nung nini brom no laruh ni mcha ha sing khe, ang no nung asa asuh rang ri di, asa asuh rang ri di, abo ong khe nini video ang viral khe yag nai hing ye. Nung no arphuhsa, arphuhsa, arphuhsa khe ye rang gbangma khe ye chá ye hoih yag nai. Khe abo no nungbu keha no pho sakhouh rao ya ong ye tong nai, nini je brom no tor rao ye, nungbu keha no pho sakhouh rao ya ong tong ha sing khe, nini rang le no bung bai chá tong yag nai. Abo bini video pho no je nini rang pai ye thanng ya ha, ba nini life nosto ong khaoh thanng ya ha jora wo le, abo nini video pho bung time khui yag nai. Khe abo dei khe ye se asuh jora wo betha khe gothe ya khe ye phil mai naima tong ou. Khe bo no sa tha sing khe bo no keha honey trap hing pho samai ou. Mamla khalai ye, bkha solai ye chla rao no phil naima. Khe abo dei khe ongnaima broi rao gbangma taoh wo social media wo tong ou. Chini jati yo le kroi, chini jati ni kau no sami ya, bodeima khe being jati ni kau, specially Hindi kau sanaima jat. Khe Hindi kau sanaima, abo jama jat broi rao se betha bodei khe ong ou. Bo city ktor ktor wo tongnaima broi rao se abo dei khe chla rao no phil yag naima boi ou. Hing khe chini jati yo le taoh asuh le abo deima rao si tong pho no, akhe khe yag naima rao le keha pho no nuh pho no nuh ya khou. Khe broi rao pho no keha pho abo deima khe yag naima lama rao le keha pho no hahnai pho no kroi. Khe arpho bodeima wo chung tikna ni nangmo khe social media wo chung Facebook hing di, Instagram hing di, abo deima wo brouh sning yama no broi rao friend request khe ha sing khe, Pa ha nrao accept khe ya khosni skang wo naichom di, bini friend list wo spo spo tong, akhe bini mmung tma, bini about section no check khe di, bung buktui yo tong, bini tma tma je bini bung je details public bai share khe toimo, aboro no nrao naichom di, akhe tre bini friend list wo pho nrao check khe di, friend list wo le spo spo tong phi, Bru se, Bru ni mmung la ye, abo dei khe phinai bo tong, ma mi hing khe brao le fake account sro se snam ou. Abo je brao mmung rimo, brao photo rimo, abo brao ni original photo ya, brao ni abo pa fake account se. Nini mmung pho lamai ou, nini klapa ni mmung pho no la ye fake account khusa mai ou, abo dei khe khusa ye se, ma tang khe brao fill up naima choung nai, bini bai brouh juda juda bai krunglai ye, abo dei khe fill up naima choung nai. Khe abo ni baoh panda wo, nrao no ang siri ni mchuphimo khe bo se, brouh sning yama no friend request accept ta khe di. Bru hing ye mmung la tong pho, je ja khe mmung la tong pho, skang wo naichom di, abo bini friend list wo spo spo tong, bini friend list wo pa ha Bru sroh tong khe, bung bini mmung bo Bru ta sing khe, chung bung no Bru hing ye sisa le asa mai ou. Himba arpho fake account snamnai rao baoh ye le chung pa le srai khe le khathoipai mai ya, arpho 90% le chung khathoi mai ou. Bini friend list rao wo chung check khe ye, pa ha je bini friend list wo pho Bru rao ong tong ha sing khe, ba sasaoh sningmo brouh rao ong ye tong ha sing khe. Hing khe tre tha kau ang nrao no siri ni mchuphimo, abo khe tma hing khe, nrao abo dei ma jat broi bai malai ha sing khe, broi sning yama jat, hing khe brouh sning yama jat brouh bai malai ye abo dei khe kauma rao salai ha sing khe, nrao number rao kma rao lalai bi ye, abo dei khe video call rao kma rao kau salai ha sing khe, nrao betha tikna ong ni nangmo khe, abo dei ma broi rao le brao le ja se lachi ya, brao ni samung sa abo dei ma ong mi, brao le pa no brao ni bsaoh ni tma tong khuhkhlaipai ye phnuh nai. Khe nung aboro wo bung no snung ye, nini abo je nini bsaoh wo tma tong, aboro no nung nini kutai rao kma rao khusa ye, nung ta phnuh di, phnuh ni pho ta choung di. Abo dei khe phnuh ha hing khe, nini brom bai nai, nung no blackmail khe nai brao kláima khe ong nai. Khe tini yo je ang bai khe kauma salaimo, ang le ang sasaoh le si ou, ang sasaoh wo si ye bung no pah ha, aini thing yo already record khe ye sal tong sning ching yo se bung betha khe ye message khe ye pal saimo se, video dei khe enjoy khe nai de, enjoy khe nai de hing ye pal sai ou. Khe aini thing yo mobile thainoi kái ya ong ye tongmo ni baoh panda khe ye ang bung no samung slái ya kho, samung slái ya kho hing sroh sa ye tong se, khna ang samung slái khe nung bai kau salai nai, nung no ang sa nai hing ye bung no WhatsApp wo text khe khe ye abo dei khe khe tong ha. Hing khe aini pal ni mobile souhphai ha, aini pal ni mobile souhphai phuh khe bini mobile la ye thaiha bai khe kau salaimo record khe tong ha, thaiha khe bo camera chaoh tong ha khe ye, abo dei khe khe ye tong ou. Khe bo no ang nrao no sisa siri ni mchumo, are mi nrao pho bodei khe brouh sning yama, broi sning yama rao bai ta phil yag phrung di, tikna khe ye tong di, brouh sning yama bai kma bai abo dei khe ye, kutai bsaoh kroi khe kutai yo, bsaoh wo maha pho kroi khe ye, kutai pen kroi khe ye, call rao khe asing khe nrao mchi ye la di, rang philnaima jat brouh se hing ye. Akhe tre nrao no message rao dei khe ye, video dei enjoy khe nai de, ang bai akha khe khe nai de, kma de, abo dei ma rao kau chaya rao ba, abo gothe yama jat rao kau sasa yagmo rao asing khe nrao abo rao ching yo mchi ye la di. Khe taoh ang nrao no sisa video clip rao pho no phnuhpai ye ri nai. Arphuh ang nrao no video clip srai srai khe le phnuh no ang phnuhmai ya nai, tma hing khe YouTube ni keha rules tongmo ni baoh panda wo, je abo pah ha srai srai khe phnuh khe aini channel pho mtai chá thanngmai ou, abo ni baoh panda wo nrao no ang abo rao no clear khe le phnuhmai ya nai, sisa blur khe ye ma tui nai. Khe taoh nrao no ang video clip phnuh ri nai, nrao nai ye nai di. Hello. Hello. Hi ji. Hello. Oh my God. Hello, Mrs. Poonam Sharma ji, आप क्या कर रहे हैं ये? Hello, बात तो करिए। Hello. Hello. Baby, आवाज मत करो, बाहर मेरी मॉम है। आप अपना पेनिस दिखाओ ना, प्लीज एक बार दिखाओ ना, प्लीज ओनली एक बार दिखाओ ना। मुझे शर्म आती है भाई। आपका चेहरा दिखाइए। हेलो, आपका चेहरा दिखाइए प्लीज। दिखाओ ना। Please show me your face.